Prezidente Rúsia promete sei apoia Koreia Norte kontra Estadus Unidus Amérika. Prezidente Rúsia Vladimir Putin to'o iha Koreia Norte iha kuarta horisehik, ba nia vizita dahuluk iha tinan 24 nia laran. Iha vizita ne'e Putin promete atu haklean liután relasaun komérsiu no seguransa ho estadu ne'ebé iha kilat nukleár ne'ebé inkluzivu, no apoia Koreia Norte hasoru Estadus Unidus Amérika. Média estatál Rúsia hatudu Putin no líder Koreia Norte Kim Jong-un kaer liman hakuak malu no ko'alia besik aviaun. Bainhira aviaun to'o iha Pyongyang, mais ou menus iha tuku 2 liu minutu 45 oras lokál. Antes to'o, Putin elojia Pyongyang tanba rejeita saida mak hanaran presaun ekonómika, korrupsaun no ameasa ekonomia Estadus Unidus Amérika. Iha artigu ne'ebé publika husi média estatál Koreia Norte, Putin elojia Kim no promete rejeita restrisaun unilaterál ilejítima hamutuk hodi dezenvolve komérsiu no fortalese seguransa iha Eurázia tomak. Putin mós fó sai orden prezidensiál iha tempu vizita ne'e, hodi dehan Moskou buka atu asina tratadu parseria estratéjika ne'ebé komprensivu ho Koreia Norte, inklui asuntu seguransa.